Ya, rahmat Allah begitu luas. Jangan simpulkan potensi untuk mendapatkan kemuliaan itu bagi yang i'tikaf saja. Maka ketika di rumah pun bangun malam, tidak sempat datang ke masjid karena hal tertentu, dia berpotensi mendapatkan malam Apakah yang di luar masjid, di rumah atau di jalan, mereka tidak dapat fadilah Lailatul Qadar? Dan bagaimana untuk perempuan-perempuan yang di rumah? Sa'alat sa'ilah minan nisa al-muslimat, hal Lailatul Qadar تختص للمعتكفين والمعتكفات في المساجد فحسب أم هنالك فرصة أيضا للمسلمات خاصة خارج المسجد أو كانت هي لديها وظيفة في البيت تستطيع لها أن تجد الفرصة للحصول أو لنيل ليلة القدر؟ فليتفضل على الشيخين بالإجابة. فنبدأ بالشيخ ربيع إسماعيل فعليه فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم التنزيل ورحمتي وسعت كل شيء، ونصلي ونسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. تذكرت حديث الرجل الذي بال في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى من رفق وحلم الرسول صلى الله عليه وسلم رفع يديه وقال: اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. فابتسم الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: يا هذا لا تحجر واسعا. فرحمة الله سبحانه وتعالى واسعة. وسبحان الله كما تفضل أخي وزميلي الدكتور علي عطية، كل عمل يفتقر إلى نية وإلى إخلاص النية لله سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وقال رسولنا عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات. وهذا الحديث صدر به جل بل كل العلماء كتبهم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومسألة القبول من الله سبحانه وتعالى، فمن الممكن أن يذهب رجل أو امرأة إلى عمله ويخلص لله سبحانه وتعالى في عمله الدنيوي ووظيفته الحكومية ويؤدي عمله على أكمل وجه وينال الثواب والأجر من الله سبحانه وتعالى وينال تكريم الله سبحانه وتعالى. وربما يدخل إنسان المعتكف وهو سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، والاعتكاف له فضيلة عظيمة وحسن عليها النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن ربما يدخل أحد الناس المعتكف ويصلي ويتهجد ويقرأ القرآن ولا يلقى ذلك قبولا من الله سبحانه وتعالى. فالقبول بيد الله سبحانه وتعالى، ورحمة الله سبحانه وتعالى واسعة. لكننا نحث الناس على الاعتكاف ونحث الناس على هذه العبادة العظيمة كما بين السادة العلماء في حلقات سابقة فضل هذه العبادة لله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره صلى الله عليه وسلم يقبل على الله سبحانه وتعالى بالعبادة. ولكن قد يكون بعض الناس لا يستطيع ذلك، مكلف بأمر وظيفي أو مكلف بعمل ينفق منه على أولاده، أو امرأة مسؤولة عن أطفال ومسؤولة عن أولاد ومسؤولة عن زوج، إذا اعتكفت في المسجد يختل نظام هذا البيت. في ذلك الوقت نقول إن المحافظة على البيت أمر واجب، وتربية الأبناء أمر واجب، وطاعة الزوج أمر واجب، والاعتكاف سنة. وحينما يحصل التعارض يتقدم الواجب على السنة، وليس هذا تقليل من شأن الاعتكاف، وإنما هذا وضع الأمور في نصابها وعملا بقول الله سبحانه وتعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وعملا بقول الله تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أحسنت، ما شاء الله ما شاء الله على تلك الإجابة الشاملة كاملة للسائلة.
فترجمة تقريبا من هذه الإجابة الشاملة bahwa pertama beliau membuka dulu dengan kisah satu hadis. Saya kok dengar pertanyaan ini ingat satu hadis bahwa seorang laki-laki datang bergabung di Masjid Nabi lantas kemudian berdoa, ya Allah tolong rahmati aku dan rahmati aku bersama Nabi Muhammad, tapi jangan ikutkan yang lain, kami aja berdua ya. Maka Nabi kemudian tersenyum, tertawa dan merespon mengatakan, fulan, rahmat Allah itu luas, jangan batasi untuk personal saja, sepanjang itu punya nilai-nilai kebaikan. Nah, dari analogi ini dibawa sifat hukum ya, dari kias namanya. Analogi ini dibawa ke sifat hukum bahwa jangan simpulkan potensi untuk mendapatkan kemuliaan itu bagi yang etikaf saja. Rahmat Allah begitu luas. Ada yang bisa etikaf, ada yang tak bisa etikaf karena halangan-halangan tertentu. Maka timbanglah keadaannya. Bila memang dalam kondisi di rumah itu lebih utama yang harus dikerjakan, seperti merawat anak yang harus memang dijaga, tak bisa ditinggalkan, yang kalau dibawa pun ke masjid malah merusak konsentrasi kekhusyuan orang itikaf ya. Kemudian yang kedua, ada ketaatan pada suami yang harus dilakukan di rumah, yang harus dikerjakan di rumah, sedangkan hukum menaati suami, merawat anak-anak hukumnya wajib, i'tikaf itu hukumnya sunnah. Maka ketika bertemu yang wajib dengan yang sunnah, didahulukan yang wajib. Adapun penerimaan di sisi Allah itu bergantung kepada ikhlas dan baiknya niat kita. Boleh jadi yang i'tikaf dia baca Al-Quran, dia sholat, tapi tidak dapat keikhlasan dalam hatinya, belum tentu dia mendapatkan potensi kebaikan. Jadi kesimpulannya, kalau boleh saya sedikit menambahkan, syartu naili lailatul qadri laisa bil i'tikaf wa innama bi ihya layali ramadan. Qad yakunul mu'takif i'takafa fil masjid wala yuhyi layalihi. ربما هو ينام فحسب ربما يتكلم ويتحور مع جلسته أو مع جليسه ولم يحيي لياليه ولا يحاول أن يكثر في العبادة نهاره فربما لا يستطيع أن يتحصل على ليلة القدر. لذلك كما تفضل به الشيخ ربيع بارك الله فيه أفاد إلينا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم ما رواه البخاري في فضل ليلة القدر الكتاب رقم 32 من صحيح البخاري عندما قالت سيدة عائشة رضي الله تعالى عنه إذا دخل عليه أشهر من رمضان ya, jika masuk 10 hari terakhir dari bulan Ramadan, syadda mi'zarahu ay i'tazalan nisa, beliau serius berpisah dengan keluarganya dulu, wa ahya layalihi, menghidupkan malamnya, hadhihi al-miftah, ahya layali, hadhihi al-miftah. Jadi kalau misalnya ada yang nggak bisa bergabung i'tikaf, idza kana hunalika minan nisa la yastati'na al-musyarakah fil i'tikaf wa la yastati'na al-maji' ila al-masjid fa yuhawilna an yuhyina layaliha fil al-buyut بتصلي في البيوت مثلا أو تقرأ القرآن في البيوت أيضا وهذا أيضا إمكانية للحصول على ليلة القدر إن شاء الله. Ya, ini bagian terakhirnya adalah wa aiqadha ahlahu بمعنى هنالك بعض أهله لا يشارك في الاعتكاف في المسجد يعني ربما هو يحيي لياليه في البيت. لذلك قالت سيدة عائشة وأيقظ أهله يعني هنالك بعض الأهل لم يشاركوا في الاعتكاف ربما يبيتون في البيوت ولكن الذي يعتكف في المسجد عندما اشتعر والتمس أنه هذه الليلة متميزة فحاول هو أن يوقظ أهله لكي يحيي ليالي رمضان ويأتي إليه الإمكانية للحصول ونيل ليلة القدر والله تعالى أعلم بالصواب. Jadi di hadis tadi itu begini, Nabi kalau datang 10 terakhir ke masjid mengencangkan sarungnya, maksudnya berpisah sementara dengan keluarga, menghidupkan malamnya dan mengingatkan keluarga di rumah supaya bangun malam. Artinya apa? Artinya ibu, ada yang di rumah yang nggak ikut ke masjid, dan itu istri-istrinya, ya kan? Istri-istri Nabi tidak ikut ke masjid, oleh Nabi diminta bangun malam. Ibu bayangkan, yang penting dapat malam Al-Qadar itu menghidupkan malamnya. Maka ketika di rumah pun bangun malam, tidak sempat datang ke masjid karena hal tertentu, dia berpotensi mendapatkan malam